umura yororo inga tamanyeti kokore bintu nga tari kubwatia lakini kiro monto tebanga kwa bori nga machi atayo kwa bori chipara chimbe batenga uburai borobia nchiraki ponsi kibega bago chikuchenchi uburai batokonya tumanya ngamba chiko wabaya witanyuri yororo mbuya mono. Asante tuguchakira mabori ya butuma bakoreraniriya yutuma kwenda se uyo kubori uyo kabiri tukuchaka mono Murai Samuel libori lyachire gabwa solenga nyakobalia watabanga estima teyo mwa mwaki kora korensema ya watabanga estima nereo tiangiraniria omoralia igagestoko tangazera boni gansito nyabururu stole na nyakobalia ekera abantu bakobolia chikura bunanje babwenta batebo bomaene na ande bantu bamanyengo bagochora uyu umbuli swali eligamenyete nyakobalia na manyete nga ekerenko ba specific so bomara bagosoma ngana stima tekoleteki teyo ikera bono gaigani gotwagenda specific ekera umuntu maete 1 2 uyu mburi boli nendo yana na ndeki jana muisonde gare koni umura yumungao lero gakoni umura yundu mungao olai osaliria barayi batatu igo means ekero umuntu uno yakoboli swali eboli ngana ki swali liria yakobolia igakoboli basing obo maana gosega go base na interest yaye buno monyene na kyusa ko chekya maswali yaye toirane buneli abolia nyankongo igo ngata ete kobeka ngabarayi abambali what but the fact remains ekato kwana ngastima terinya kobali eye chiete nyakobali seituga iga ige musire distance ndobwate stima yawenta kogenda 600 meters lakini stima yao kwano check se transformer ne se chiete igerare tari boy twende ko baigo so go stima terinya kubali kulingana na machiko na ande na asnali talipi. Alright, asante sana kromo kwena lintete morwa maskani kabisa sa apana baki kura kurwase ewodi ya Kitutu Centro igori boli to morigere libuna maybe isikali okora morra kabegete kebesti kiyo moraigete morigere libuno mwaki kura na utegete kura yae igoira ne liboli eli objectively krongo cha se liboli lyalengete mheshimiwa Josa Nyangongo bekango buya aba sali bakaliko ngoterenya sole me bekango buya kana bya ngikwa minute sawa sawa ekarona te baigo igo tinte betinga basai banyankongo na ubakonywenya sole inate banga ekaro gwita seitobeka mwegun jobless kona nchiro no konyora basai bali bakona konyu enyasora buru chali bogeke tubwate space nene so tali basai banyankongo igo ekero bakonywera Kitutu Central means igo bado na baito sengencho no banchetaria ase bakona kobuta bakonywenya sole so na ande bona ekero togochigoswa for example ekero gochigoswa muntu onde bwensi ogotoka omenyete na Kitutu Central oyino yoito oikatomo tomo handle gostomo tomo konye. That is what I was meaning inga seita libogeke ekero gweta igo konyoranga basae ngona goguta bali nyasore simply because bari idle mbabu atimere abunona create gento gekorwa employment ne empowerment to babeke batware gento bagokora mbatwara time yenya sore. That is why na tebanga no ni rehabilitation center te go twara gas kero twabaire meremo twabaemba wira abo gwako mopira twabegira bechi talent and everything. Alright, asante. Sawa sawa. Asante. Liboli lyalenga semwensi karongo ngobaende KMAMO definitely keroko lye keroko igo tegetubura yobu bonyara ko babogo nchereria timeti korwa so karanste abande mwateba ngobora iboro mboli bura ibole bya sport leadership na siki uruchenga obura ibo abono mbubwente go ncherirwa aside KM obura ibo abono mbubwente go ncherirwa asengencho abaki kura baito abamenyi ba Kitutu Central mbaisa negeti mbabwate amakongu amange mono. For example nyise gukwanire gente kemo muna bono abantu abange bagokora biasara town yali igora baki kura aba Kitutu Central town ya ito ise koligereria yabere congested kuna gukina abantu bakona komenta na ande nimbwato bari muboisa ininga muntu tagocha korbogirango mo MCA ache gutubangire town muntu takorumagenche ache kubange town so omuntu bweka urarengereri ng'abantu baemba chandegete town batabwati none space bakonerie bintu
wikabe omo MCA okitutu Central. So egento nkire mbwate ase manifesto ya nege goteba nga we will go back ase chichiro chiri cheito chinkoro tuligerelinga chi space chiri nchiro chichiro. Asante. To elinde nalitura arusi abantu aba bagocha bakoni ebintu ebike abande basukake. Thank you. Totware space yali. Deka yo yanyere ko bagakaro. Murai Eric. Kegwera oroje ngobora yo mubwente gonchirirwa. Mbiya muno sana. Lazima tuanchirane nandi tu understandinga oburai n'obwa abantu. Burai tibuli bwa MCA. Wa MCA igobekereiro ove muna no mutumwa na bengo mufanyikasi obegete mwao okomotebinga genda okole gento gete. For example ono ase chichiro cheito ntutakeire toigore town torusie chiro daraja mbiri na itutonyeire onye negesa amatunda ali akole tudaraja mbiri abangina bali banyanyoregesa yani toigore town gochisiko libaga tokonyebeke ba congested igase nandi nzochiko batogutara asa abantu bonse batoeresa bagutuma bagotebi onye ngocha mwamugesa abantu bamwamugesa batebi ngantuga obokongutu bwate nubu genda ngogali ororenga kyogo tokonya kokoenda nyancho bagoteya obokongu bwetu bwate nyancho getembe nubu kwenda kwa bakonya kokoenda sito iteresi bagutuma bagotei ngobokongu bwetu nubu igoborai lazima tuanchiranenga intwe torabatumwa ntulie chi master itunabasumba babantu. Asante. Kirituko cha suru mheshimiwa Duke. Abara yaba gotebanga oburai bwabona mbobwente gonchirirwa korwa so ikaransete nga gyoroche no bwente kwena nigete gozo burai mbuye bure bia mono mitonya chai since koro miaka koro 1963 koro Kenya kanyoto burai ngakiteyo muntu gambire agotebanga na gambire na atimukire pakatokore ndoki pakatukandira uninde kubati igoburai tingotebanga kwera lindegete igete ngonkwa nabo ko mutanga ni there is the first one mtireka ngaki cyo kwena negete ekiagera ngosoande nkure kusabanda abantu baminto bambeke nkure gasi takire nkore. Okay, sawa. Ngo kwena negete okibado talibono. All right, sawa. Abantu bamito no bagote abo yonga ngaki ntireka nkubayigete no batebire boka. Okay. Samuel mbiyamona nando moralia tigante beiga gutaka kumanya ngo buraimbo bwente bonjolerie ekero korora ebagoteba insinyo manya gukura nabamureta bwati wise gochekie kera abantu bagotini nabantu 23 ward igo ng'abantu mbagechiri iyi nabise inego goteinga maeno buraimbo rosiri boli round ye mbo bwente bakoreki bochenjigwe bono usugo oncholeri na kugoko banga ngora abo muntu muya okwegu na kinateba ngekere togocha nitoba abantu abe 23 goika tutinene totebya abantu baito bumaene batumanye egento nabere tabauti nabando moraria nchengo tebande sinarure esinakore nekinde elindo muntu abugati amanyengo mumuroyo na kiare igo namanyanga baise konge kura nabokonya urubura yobu nchorere ekiara twanja abantu gutina 23 abu amaene nabokorrange mechando nerabu goikabanchore na alama netochi. All right, Murai Richard, leadership ya bono ne bwente gonchurirwa. Asante naende leadership not necessarily the targeting I would say Nosinova MCA leadership all in general nita keire change because onye kwa mfano karo governor itasoete the sitting governor hope ibintu mbirata te dia cha koro sempre tu akagre tu acha korra kare devolution yawe bitaraba sababu yana mwana gare ngwana iko ya KITUTU Central Ward munanje abagambi babero in the past no mbiusi na kabeiro nache ntwa muchenjeti ndio kyobero ntukero atebinga leadership ni mende mende yango chenji to goti abana inje bati deciding akibagwa lakini we feel muna bogambi weitombori bya. Thank you. Asante sana mara Raphael. No, because of time. No, actually nyukobori swali I go to the next. No. Ndete kwenda say the next person because of the interest of time. Oi manyakani nga ningo onyariko bagoko bekali bolia. Ainingo ndenga yokuro then your question. Mbia mono moralia. Asa Maria Tanje nkoro ku Brian Macheran
kuru KITUTU Central Ward Nyankongo polling station libo liliane litang'ani likoenda gochia se Duke oyore the incumbent MCA umwaka 2017 kera twale gwaka chikura Duke na totebeti chi promise chinyinge na totebeti igoro ye chiombe chia mabere agatotebi igoro ye chistima agatotebi igoro ye agatotebi igoro ye bisima na tebo orosiri chipara 27 nchinaende nare gosabanga totei chiombe irenga endanire bisima mbirenga agachire ni chistima emechiere nga yanyorire chistima kuru 2017 elia kabere omuraidi ukiotebanga e county terabage ko produce jobs lakini nje bunamaete as a leader obwenta ko creative obwenta ko innovative mipango ki omugambi diuki akolire o create new jobs mipango ki omugambi diuki abekire korosi chigasi chitarengo busine county yo katotegemete liswanili akabere likwenda gochia so mugambi nyata otote ingango korale gasi yobo agent abwase akoira abana bali basomire chinse chia uarabuni ekinege ntekia lakini uko bwoli kwa nuko number 1 how is he guaranteeing the safety ya abana baito bali bachire siko in the past 1 year Kenya ya losiri over 1000 abana abanyoroka abana abasaye paka abana bamurachi video chinde twarorire emitandao nibona banyanyasire buna basumbuire ngento kiago kora ko make sure na abana ubako enda ngumbu mbali safe okobori gwakabere egento nkera sege songo gekoro ku brain drain nekero ko ira the best from abantu bali educated from a community bosa country kwa ba export go chisiko wono nyata ga gotokorera brain drain ga KITUTU Central mambi nkolita yari kuruo MCA koe kago chakoira ngogo chagochoru kero irira abana baito basomete uirira chinyanyroka chito chisomete igata ete kugamba bakakwe okobori gwa gatatu asinyata igoro yo abana bakwenda ngumbu ligo lilio kwenda ngumbu omuralia ogotebi goru chibesa at least 350,000 chibesa choga akiovo sisa imia mbili omuralia 350,000 ainomo sai tuvu atigasi ikono volemo kuoni ovolemo kere kuarure ngumbu chibesa lene nka yokoira okovoli konde abaivoli abo tigaga ngoko balenda. Asante. Thank you. Tete tuchaka muno mwa rai nyata ekera ko irandiria maboli ayua kaite tinte kunyairo racing enjombona aboli gwe emasemo ngoteba naki ase egasi etokoira abantu chinse chaisiko eine gasi manyire na serikali to chaka gasi go ikobe licensed as an agent ngotwarule passport yogotambuke gitiki ndege na machi consipi aliakorwa national employment, foreign affairs and everything. Ekeroto gotebanga of course asita yo bantu batali gokoraki batali gukwa lakini asegasi ya isika bantu bakwenda chikambani bakwenda for 2 years bairana gocha. There is no brain drain omonto igenga bunaria bana baguchigosoma chinse jesiko bakonyora education bairana bone kero basomire igatuko baire a contract ya 2 years bairana back bacha nichibesa bacha guchaka biashara. Lakini within those 2 years sonye for example n'abanyagitari 100 barure county services cyabo ndo gushinyora se county that is brain drain.
That is brave. So what I said from the word go onagoteba tinga munanko bo mo MCA ngo capture data nangagoteba to gochakira graduates goika na chise chabo arabu nturi koira graduates eto koira babagati the middle cadre from 4 leavers na college chi graduate to gotiga baba injected with the national government na county government so mono to koira babagati so nago tebinga ngo deal na chi company tingo deal na domestic sawa igo abantu abuna ande mbali go charge ku 300,000 because that's what I do. They go charge 150 the highest and below. Nago tebia karongo chikobo mo MCA asenge njobono ande a smaller agent ngote mande nkini ebiwango byane ngoyiye gasi inchebweka korubumbu mbasila isheri up to 50,000. People will be going out and bring money back to Kenya. Sawa. Chibese choko nyora ni chiake. You know 50,000 still na chibese chinyinge. No. Sawa ukoliye gasi. Ntobuate a ticket, ntobuate passport, na visa. Visa fee. Okay. Na medical. Liboli le igoro yobole ndi safety. Nga kyoko guarantee nga kwa omwana oyo bando rulega KITUTU Central chire gusana ali Saudi Arabia. Na ende na chaira ne karobo gima na ende of course kabwate gento tali akora na ende gocha gutosabirira kenyoro. Safety ina mangana ye serikali bono. Ina mangana ya serikali lakini they are very safe essentially company bagocha and it has been happening korma yake miaka yonse. Ntwe nega twanyorega tagati na into to join but they are very safe. Only that a few instances here and there everywhere the world over, even in the US people die, you see. So galia chikamba ni chitoko baira they are very safe babu atege gekoro kwa insurance yegas terms chiga chiri mune chia Kenya ga. So they are very safe and the government is there, the embassy is out there, chiambaze danchiro. Hiyo ni mambo ya serikali. All right. Lakini ekero kwa murusi kenyoro meto mongno liga mete naye kende kemobera ali noreta yara manyinga kobalerwa. We always do communication kochiani turiko ira monto tomuyebe ngo communicate tore ngo babeka tore group aso mtandao we always chat ngakiega asiere nini ngo chat tore, so we are in contact in embassy and foreign affairs and everything. All right, thank you. So things will be ebirase asoko boko. All right. Now that is an alternative. People are crying here, no jobs, mbana kwa egumiremo. So I'm bringing an alternative which is there. All right, asante. Tangicha sumo heshimiwa Duke liboli ndia cha sole chire chikwaliete chombe irenga kwa enanire chia mabere bisimambire nga kwa lemire and basically chire chinga kiwa chikiranire. Mbia mono asiri swali litangani igonte getete nga ngombe nchi ogisatua soete chena niruga se KISII count no rene yemo ngatwena ni usege byombe use individual iga mangane chombe oyo mitakwana ni liora asote wase munu bigo songonga a substance yeti ngombe kichu ngombe twanya kwenana lakini ngwa baliere teira ngo boli chombe ekero ko siasa alistina na bana motebi kinga a substance yeti njitinte betinga ninge na ne chombe ikiagera oyo urengoro njina oche ngombe chikwenanu nginje ngwa tuda chombe nje ba chombe cyana chiruji egento kenda buria ibisima igoro yebisima egesima ndimete ande atabakuru Nyankongo ndimete egesima Nyankongo primary school ya KISII county na kyoka ndimete egesima ekemo as a ward. Okay, yeah, yes, nande oburia igoro yegasi busetara kwana igoro yegesima igesimeke gamuna na kirimete nkirabo operational ekiagera nkenite kenyore epambu kenyore etangi pona nkirabekwa ekiremire nkirabekwa binte binde kimao chaka kolegasi kya yesakremo some 3 months ago, some 4 months ago. All right, yeah, na ande same Nyankongo wabo amacha graffiti etangi ne yaroswa mono omo kanzola kale etangi yega amacha graffiti
na rosia kabika amacha agasoita ngime agasoa sage pipe abantu bakangea konyora including umemsio yo muri gaiga uyo minto Eric na igete bakaboye lakini na igunga chipipe ali chibutogete macha tarakora ntuki tarangea kugenda kwanili baga finally igoro employment chi dispensary isato echina igora chiali ka bantororo monto gosibia uyo korika chikadi watchman echire isato kia mwasi getembe na mwamugesa iga hali aseji urite polytechnic etarengo still abantu bari kirororo including abarimu including uyu kurenda uyu area amona yokora intuki yokore gasi tukura ground work abo in employment yakora intuki narwane ya soire empowerment center to ani rehabilitation center to teba ngocheri kurika abantu abangi sana ikiagera ikiche ninkeroro ikiagera abantu mbaro baje utuka bakorosie ndagira abakurinda abantu. Thank you. Eric karo correspond ndo chino bwate gento lakini mheshimiwa igo you are on record wetera Vuna TV na radio Vuna 102.0 FM ngagwa kanire mwaka w'icyubire na kumunesa na bire ngwali yerete bakikura ba Kitutu Centro ngango bole cyombe cyamabere tuliyetire yo emwe microphone kwanire na kandi renga tidetira yo chukwa abantu cyombe cyamabere. Okay. Yo garango mwaki kure yega tekereta mangana yiguru Kitutu KISII Centro. Okay, sawa. Kitutu Centro, not KISII Centro. Na tebanga mwaki kurori na bora nyolenga iri iga igweta ba amate bakoria ona kabuganga nae. Mbiya monanda seribaga tetakeiri tolio bolimo gochia sabantu baito. Amacho goteba aya gravity igaro setiguno omo counselor by then ukarukiru Thomas Ores. I was there ekarwa jete asakoroku getenga omokobokobo tukakora public participation ekaro twakora chibes chikarue county 5 million una twabwate report ugasali chi pipe chiabege tuna Thomas Oresi chiale go supply mache kurugetenga bakaso interest ugatobekera chi pipe chia 1 inch amacha ali abwate force agato bo pipe boli bwensipi bukaera igo majita yo seito ndoli bolimo unyango lyo bolimo abantu montegererete ko interest you will bear witness go samache naro ndiamon inche ndegati na kuona very clear unaseto visi ntonkorete ndosetiwe ensoko amacha akabiku chipipe akaruya sensoko agaswa setangime ikeki ntonkorete kuruabu amache chipipe nchialinga already chibekire tinde meti pipe kubeka pipe jinya amacha sote tangime akamanya ko kogenda pata crossing nduranga chi water point ne chiro sichuka chipipe nchialinga oro na ina ichiroro njetine meti pipe jinya uno yago teba 1 ekeronsoete tinye 5 million chiro soko uno ikago teba ikiagere budget I wish you the one debiti ichene bitawu yebyo a budget kuorokia tibaji soete 5 million. All right, chinsa chachi lakini one question, how many water points kwa roseti kurwa setangeli etangelia ya roseti kuno mwemse okoro kuoresi ukabwata ukareta ebao ya kwerende county ukaenda ugateneni ororo asa macha ali aroseti kuno MCA okoro kuoresi toango how many water points aso MCA kwa roseti kurwa setangeli paka interest seito biamono that is your area tiango somira Roma o understand ya roseti we no mugaka olesi kanzola oina ruseti 2013 to 17 yoringo ororo agacha karosia ekera nkurigeri bitabu kama kanyoranga 100% complete abantu bakunywa machi nkagenda pakororo nkasurvey kanywa abantu bakunywa machi nkarangiria abantu tugakora public participation nkabateria na ruandire amacha egana kandigire tingali 100% complete na machi tayo wikirega tekobia tiganduane
amacha ega arosiwe abantu bachake kunywa. All right. Asante. Asengencho chinsa. Omoralia senene. Amachalia igarosetugwe na Thomas Ores amachalia igakarure kurugorari aende ogoteba no maite buya agende dispensary getare arugoraria acha Nyankongo arugoraria aenda St Mark. Fair enough. Asante. Ntete andake asengencho chinsa. There was a question yao yangeta clarify in 30 seconds. Libo ndirwa boli akaberenga terererwa. I think then liboli naboli ndirina abarayi ababonsi manene omuraidi ukiotebire iguru yechigas nga creativity endete yobabwate egocha koigore market yechigas. Right. Sogonte ngachi dispensary abuna abantu kianda balikire Kitutu Central Ward yebwate over 27,000 voters abande nkaibagochi. No, actually about 24,000. Just as a chiseko nemerongeta tatabarai enjera yokorosia mabaga yemeremo mutabuati obumanye boisaine gose mchiranero bangeta kwene kingabasa korwase ward ya Kitutu Central na palipata buati meremo nkonyora bali meremo na umwata benge county mabaga na make. Asante seri swali alirigia. We need to be creative. Mnaje kwa mfano ni mbwate ambition yoko kuwana na Catholic as a church ni mbwate chichumuia kwenda lakini chichumuia chicheito wakoranga watakete uniform bago to approach umuntu ntakete bete in one or the other because Catholic ni mbwate school, boarding schools and secondary schools. Kwa mfano ni board member ya KISII High School. KISII High School budget ya economy up to 240 million by year. Nyaburu girls inga KISII High School National School I assume budget ni range gabu. Na mutoko kuwa na kanisa era lenga 30% yechitende chichikwala se school echi na kusupply chibanda kusupply chingende echi ebintu ebi chichumuye chigana abantu baito bagotwakira chikura baroro babe empowered wanya nabange na bagakamba konya rakolika chini voice what and what amuramu na babake you join there mwabechi accountant yabo 30% is almost atena mako almost 60 million. All right. Tuwete nenere. Asante. Ekine kama kiabo ne kende ngo wish wango kobe ward ye tonta oniere I intend nsako so obisi kogora car wash machines to make in strategic places abantu bana ababoda boda tu abada bingaki sibichi pikipiki cheinu ase moko chakanyora ebese inu kuri byombe bibenu. Thank you. Samuel. Asamalieta Samuel Nyamari Nyang'au nare gocha goteba nga agent tukerekia ntobwate go create egasi go create libari baro egento ge Kongo kiase Kitutu Central abamura tubwate nabang'aini abamura abaigose ko babeka buna bonto chake outside catering ne bintu nebiga kero gochaka catering eminating ano kuliba bure mabere batatu bali bamanyete genteke kuba kogende kere ne town ntobwate binte binge egento batagete no go supportiwa kwanyora ntubwate buna bono nchini mbwata mangana bamura ba talents ntwateba ni nabaraba bokominyoka ne bintu binde tokrosie osiko check ntubwate academy ya talents so torosia sibuna abuga na bokonora bamura abachire ntubwate buna bono sitoma ataba murambari bagatere bagakwanga kitu aruchaka ekere yago taba supported so that abanta abanyolesi bagochia lastly erinde kere yechinsa abamura abeche pigipigi ekere kwaligererie egento batagete no gotebigunga nkaibago chigochia batebinge pigipigi negas lakini koikuba bekama bune group obaye chibesanke erinde barosie byombe biga okonyora baguriranira amaremo nande bayigwe environment endunge n'ebintu binde. Asante. Thank you. Mbiamono egente getanga ni ebintu mbere twasumire garia nyondi byagera kolegasi chi mono chi factory tobwate factory ya avocado yetakire gochaka factory ende ya matoke ni factory ende ni ya nyangweta factory ende twasumire factory ya soapstone chi factory chinye una gwaturaiga nyondi changere ko kolegasi ya matoke ro ya elire nyondi changere ko kolegasi our youths kanga bobata swago soa ekende wikiraiga muna tugukwana abamura baito ba boda yo ni sako getere ne sane kero kurigiriria with the population especially be ward yega
egento gioka keroro kelinga with their sakeyo chibesa bao contribute baganeti kiagera twetetie bill as a counting aba mura baito tigababe boosted in one way so that inde bagendere ko korenti yende ko bakonya sesako. All right, asante mura Eric biyamano egento nabatebi Nyasaye tokonyete tukabange ne town egente gitanga ntugochikokora asa abasaye baito ebale very creative na n'abantu banjite gwekorera egasi yabo egento gyoka keborete n'obumanyi n'obusemia etugochikoa abasaye baito basoase ebyombe banyora obusemia baye guchibesa basomi guna kibakunyara kurenda esiringi eria byara na kogenda baigore ebiduke bike use baigore chikawash chiko baenebo kulika abasaye baito ba KITUTU Central engima nebintu binde binge igegento kya muhimu nebye byombe toko babeka na kubasomigwa bunana kibagutumia chibesi cyabo. Asante Josaya na kuane tegente kimapema kya employment na empowerment ngatebanga tigancha kire empowerment aba muraba bakaba kabaito ntubwate startups na tebetenga munango so ango creating a award fund asebago saba emikope mekemeka ase 5% elinde bachakire biashara startups nkamara gotebanga ntubwate egento twarete tage korunga seed of hope ekere kyo musongo kero mwaka ekarona bero mo MCA nkobe kiranda bamuraba batagete kogenda chipikipiki 200,000 every year babo goli chipikipiki elinde bairani amadeni ayo chipikipiki chibatigarire baru nkabakole gas. Another thing nkelinale ngoko rulitanganinga asenjo chigasitaya karona baire super agents. I will be exporting others outside. All right, so that is the answer. Award funding yokonyero sikuru asikiganja ki chibasa chiri chikuru ase serikali wose chigosangaliwa ase county level. Ase county level. So nigento echo kabatugia KISII county because eki award. Eki award. Award. A fund award. Okay. So you're saying chibasa chigosangaliwa ase county ya KISII lakini KITUTU Central yabe kiro cha kando cheward. Teriko be kando. Echine chirengo creates on my own as a word. Chikurusi warali. Chikurusi chidona. Because nchena na arabachu akalia na I'm one of the people who are created here again to korunga KISII street vendors. Okay. Tokarete done korokunga balloon Kenya. But a few minutes back what abanguru ase county. Ichachira se dona. All right. Sawa. Thank you. Fair enough. Asenge juchinsa chiachire ndete kuru bali bakubuli bo moiso no abantu batigalite bakubuli bo limbabere chinsa chiachire kindly asenge chwe chinsa liboli ngoko ali bakubuli nelibo ekegera to bante ko banga tu akode to na se studio asenge nchemero beliende. Just one question. Samali tankuru kwevan so soro usiemu ngwa kero kuro yane kia mwasi enka yane mbochura igo no wante mbuli elimo wikambuli abere segenjo nimbwata abantu bana babere kupuli mabuli libuli anilitanga niligochera omweshimiwa Mnyata Nyatangu watebanga koira abana chinsemo changumbu mbia tugwa ka mbia o egasi onengia lakini abana bali bachandegete bobe abana bali akoenda agalia after akorro mutinyo yo mebere o agent atigalite Kenya yangi agumona chomo shahara na ande gento kende abagoikali baurwa chi passport kebauru chi passport visa chiabo chiagachwa kichiaga chiru bana bali bangi agoteswa maximum omwana oyo ngi agoteswa. All right, engete liboli lya liboli tangani. Okay, aya liboli ndili kwa nso mheshimiwa Duke oyo ole sitting MCA na tebanga ebitacho mbira mention ya rosi nje
mnoyomo Kitutu Central Ward mbire binde ntanya ko ntamaite because ntwagete kura gocha munege tache kegoro kulia pilipo tache kia pilipo Kenya korosigwa umuntu achitaka bwata karaga chenyomba abu kentenge kwaneri none chonu abegete gabu esa segetacho nabukemete igo para igoro Kenya korosigwa egente kiende kia kabere kubura ishimio asinini mubuli na kwa nabere no because of time. Yes. Ngere microphone the next person. Okay. Yes. Omuralia abashimu abaito mwensi samaleta ngoro kwa Ayubu Rindo Bino Kenani nchenu mwaki kura kia mwas primary naende no mochurahande liboli liane nare nkobore moshimu Duke chipasa rinchiro chibwana ndagosoka abantu bachire skuru nchichieti gosoka timanyete sababu na kinarengereria atotebi nga nchichiko boga koirana inalili boli nabwate. All right. Asante asengencho yechinsa ntegete baboli nara yande tayari koja mwanya kwanire so nabona alia kwanira about kwenda kwa second merongo 3 kinto chako mheshimiwa Duke itachongerikia ba mention specifically kina kiugo kwanira apoiga mangana yeche basari oyo kwana igorege sa igitachoria Filipo igitachekio na keroseti kurugoro no muchioro, it is true no muchioro, lakini pake committee nerororo tugaikaransa igoro muchioria mbabegete wall pakabeka bakarosia safety tangi yabo igo macharia taliko ba affected mapema shida yale ngororo lakini ya beta solved iyi tatakali keroseti tatakali kiale ngororo ngacha kanya yasarekire ngabeke contractor roro through the county igache karosi tuakorte public participation igalia kido sotibo sega bila public participation. Asante liboli lichi basali njia soka njia soka oyo minto job Ayubu Bino nera na kwa na igoro chipazari korwa 2020 2021 and 2022 mtu anyako yana na pazari chichi atenenete lili corona ya chirteiga o chi atenenete paka bona yantu anyako yana na pazari abaiburi baito abana baito bachadikire bakorera na intuto korera lakini tuatebire nga chipazari chichi atenenete chisoke tuakorire mura yaito pazari chichi go okorera kuboriga nkoirana chipazari chisoke program yechi pasali wikeve ororo kiara tumaitenga chintakana abana bataka abana be basiko parents abana bataiko nyara na bataino wikabasomene chipazali yamono wikachibo muranyata se second merongo 3 ngikwara commentary kiagara mwaki guru taraisa nikagoro yoborendi wa bana bo kuira jinsi jesiko ni maite asago kwanira nkirina kane tenga domestic na bana baisike bako gende mechieri yechitachiri so ekyo serikali neingiriete lero iga lichi agency nchiro chiri chigo kore follow up immediately ba omuntu munanyorre problem ngosigino are agent yeri rali onyoro bokonyi domestic tindigo diri nero mono engo diri nago thebini chi company mono. All right, asante asengencho echinsa mwancho mo tegelero radio Vuna na bego morigererio Vuna TV tukugochere mase mukuru ase Hotel Dama kumanya goko kumombo gani Odama gose Hotel Dama na balia bakuru andreke rogo kyobo MCA ase ward ya Kitutu Central keronte tuko balenta ilinde banyara ko bakurwa enkwana yabo yo mwelio oyo maso yonde lakini nyoranga ni gotornere Richard Machuka kuboli keroke gotera sekia magia Kenya National Congress ntobatu mu MC obono Duke Nyarango boigo kolige keroke gotera sekia makia ODM ntornere Eric Omoro Isaya kolige gotera sekia makia UDA Josia Nyata igakulige keroke gotera sekia makia UPA Samuel Nyamari igakulige keroke gotera sekia magia PPOK ose Progressive Party of Kenya bono titugocha kamo naye Morai Josiah ntete okwanero mwaki kura kurwase ward ya Kitutu Central ekero kumosabe kura ubune nkwana yo mweli asubo tukobwarero na ngiyekogera naye abwento kochora tali ababande mbia mono
ntagete gukwanira abakie kura ba Kitutu Central nko bakwani aso batagerere mwato tagereire buya nako batebinga chitariki kianda chigoika mwakere nyata chikura chaino chonsipi ase chama ya UPA alama ye pigipigi elinde nkore gasi etigare tali ase county ndakabisha mangana ase ward yaito abana banyore mirimo abafanyi biashara batware chibesomo buko elinde ward yaito enyare gosuka motu erabe. Asante sana igo moinyore nyata ase party ya UPA alama ye pigipigi. Asante. Thank you. Karuto kwenda se Umurai Eric. Abategereri bonsi ipi ba Kitutu Central Ward na gusiengima kwa ujumla nabere nimbiya mono asogotegera mwanya reko mogotegerere mugoroba ya rero Vuna Eric omurwa kurwa se kiama kya UDA ekie simbo ya nere wheelbarrow na agenda ya ito igerenga bottom up igonko basabe kura ya ino umutienyo taretiso umutienyo nane egento geko garango teba nga monge kura ya ino neke inche ninchi kobo musombo ino negento gya kabere ekaramogo chigontoma nabango nyara kubaira na report nande nko basaba ekaramogo chagonchora ntokore gasiamo gasieteri yane egasiene ya ino montomete igonto chiko batogo kore gasiamo mbia mono. Thank you. Murai Duke. Abategereri ba minto mwensi igonko akangambia mono so gontegera mwabera mo gototegerera mwantegereire igonko basaba inche Duke nde sepati ya ODM ya Ramali Tunda tarehe 9 umutienyo 8 igonko basabe kura yao ikiarizo tigete matukama kenje niyo musabe kura asenchira yobororo ikiagere kura ne yao ande ni matingi kure yamo yao nigere ya muhimu sana asobora ibwane ina bikungira ni office igo inche na basabire mumbwatsi mongira ni office rinde complete gasi mwantumete na chakire ikiara ningi genete nga with the new faces we kevande gasi enkongu kumanyanga gikonya na akorire gita kirege kuru bia mono mwesi kenya saba ichinguru ndeto ketare 8 bia tare 9 bia mutienyo 8. Thank you. Karuto gocha Murai Samuel. Samarietan Samuel Nyamari Nyang'au alama ya nene touch ikiama Progressive Party of Kenya abantu baminto bonse pi mwamugusi bagotegerera radio ito itangani gentongo teba tusabira namaya tubeko morembe egia kabere obo maene mbolinga ekere na kwanete kurwe radio na basabete kura ya ino lakini ririe kiara tata na alenge moyo na alikurwa assurance lakini bone kiara tata linde bono na asira igento ntate ko batebia muntu nde bwensi ekera umuntu asirire guikwikirania magania ye tata gwikaga ntebeti bagoncha bakongakira chikura nande ninde no kwegena nko ngakira barantu ba Kitutu Central Ward gantebeti ndenderieta kurenderieta na maskani nabo yongo boli abana ba minto na abantu ba minto bonspiga tafadhali wikatoba abantu togoteba bo maene na liturakonya na nturakonya abantu ba minto igonga moko ngakire kura temanga omumura Samuel Nyamari Nyang'au no mumuru tata etiko chikobwata onye gento kega kongango tebagia kongire ikiara banga kira chikura bamanyete nganje no mwana obomba kungita igonga goikanta bobo maene na ndenkorero bobo maene tafadhali na sabire ngai gukachinga kecho monyora alama ne touch umumura Samuel Nyamari Nyang'au akimonga kire chikura biyamono. Asante. Murai Richard. Asamalieta ngoroku atandi Richard Machuka aliye biashara Armstrong ongo boli koru Kenya National Congress ne repatiane arama neke bungu abategarari na bali baturigerete mwenzi koru Kitutu Central Ward na ande usiyonsi ngima nko basaba ase amaskania manene montu miebuya sababu munande kana very treasurer ya KISII High School Old Boys for the last 7 years astobwata chigawa na isano ime tobwata baba matiangi no basomete tobwata baba mumwima abantu abange igase musakonge meremeye aso kurigeria abane gasi tiniko chikorigeria county yoka
ekiombe kigeito tora abantu 846 sende treasurer asa abantu 846 akwa abantu abange basomete KISII mbabwate emirimo emiya ninde nobo maene nchera bansigete abantu 400 bakabangeri bage elimu yokolika abana iga abana 400 munandoche gosegwetani bakambaligire. Secondly, barabu banganjire oroche bangaire gasi emyaka 7 nkimoko ngangira guntuma intome intumie buyanso kaisko gali imaite friends yabange toteme koimukie ward yeito igoro toteme na intuko beliso e ward yeito ne range na town CMC chine chimende ko rusobo chiacha kurigereria mbikone kiebitu akorire tokore bintu buya tobo mufano muya asaya marketing barosia asanti asoko turigereria asanti asoko tegara na asanti asoko tualika gochaga Vuna what you have done negento kyogo 10 twagokire twamure kuneje tatu tanya komule kuntuko iguya santi. Asante ntaramurenta mo managing director Radio Vuna elinda yabairandi yabarai baitonga mbuyamono naboigo nero uranyaro kobaka gotolentera umutiniri buwo mabogani oyoika Hotel Dama asoko ringa mbuyamono igonte ketogotebanga mbuyamono sana especially ase abale abaki kura kurase wodi ya KITUTU Centro mwaira libagago ichaga gotegerera barai baino na kiromera yonyero kobaga kwerera ababali igaiga na bali batotegererete gwetera 102.0 FM abego libato ligirete gwetera Vuna TV ogochoro no kwa buna kwa igura barai ababa kunyaro kobaba kuruchinkwa na chiabo bono yategeira sole kunyaro kobago ko ire getambukero na kurigire ng'orio bwenderete kunyaro kobaga gutenenera ikarugo chigoswase obwaka chikora sobo chorio bonene bogo cheria kabere tete kunyara koba ngoirane li timu ngima Radio Vuna 102.0 FM ambiamono asoko ene kingomoro belio go chira sencherense rekima kurasa mabugani oiga odama go sa Hotel Dama aiga ntwali ngenere Franco Koyo na bigo ntwali nge nere omoralia Joseph Nyagaka ulenge go pali ngorwa sense melie metambo twalinga mnere no moralia Joseph Obwoge ulenga sense mechi kamera tolengenere Ashley Moranga olengalia sensemo ya technical kurigerelinga mboro byogochere asenchirense ragwetera so mutandao Vuna TV ibo tolengenere Thomas Sombona nero lenga sense melia Mariogi karutwalinga boigo no moralia Samuel Mose oyolenge go kubeka amo na go coordinate urubulio kwene kingogoche asenchirense rakimata tukobatebinga mbiamono sana abigo nyara koba ngo bainele mbiamono barai baito asoko nyarali bagaso botuko bwalero gochaiga gokwana mono mwaki kora kurase wodi ya KITUTU Centro barai Richard Machoke kiamaga KNC mwe MC obono kulike rogo ekenaenda sentunde akabere dio kinyarango kiamake ODM Eric Omoro Isaya kurase kiamake UDA Josia Nyata kurase kiamake UPA Samuel Nyamali kulike rogo goterase kiamage Progressive Party of Kenya mwaki kura kurase wodi ya KITUTU Centro wodi ya bwata baki chikura chiriba 24 chimisa 45 ward number 1344 kulingana nikiombe kyobo chori nichimbeba IBC na kuganiria mayobo tukubiya gendera gotegera Radio Vuna 102.0 FM murobelo yonye kwayo nyorragatina bogo swali ya YouTube Vuna TV unyaroko bogo konyoligereria nainde elinde kubwatinga kyabara ibao banyaroko bawo kwana sobo tukubwalero nchokudukanya cha Brian Gose Bro Bright kanate tukurwa libageli gochiase umo managing director Radio Vuna 102.0 FM elinda nyaroko baga ku vote of thanks sabara ibaito naboigo omotereri bombo bogani oyo asetonyoreli baga subu tukubwalero kwaligania chinkwane chema semo karibu. Asante sana Brian Nyachae segasingia kwa nyarire gukora ntagite kuireneria barai baikirega igaseri tukoria rero ngambu ya mono asenge nchi gutiga chigasi cyabo nakoba amona inturi tukerigaria rero irinde kwerero mutegereri no mwaki kura bwenseme yiga enganerie bachandete somo yobo bono ntarachi gukura tagite kumoiraneria libageri mwe omu managing director with the mag guest house inda tukwanire atomanyi irinde nyare gukura so karibu sana bwana director irinde tukwanire ina minute kiagara ndo chinsa chete studio cha minyo kireke gima. Okay. Asanteni kwa hii nafasi na wasalimu nyote ya mjambo. Na bakwa ndi mwensi mbu ya mole kuchali mbu ya mole nimetoa shukrani zangu kwa hawa wenzangu wa Radio Vuna
kwa kuwalete hapa na kuleta hii programu hapa. Sisi hapa tunajiita Hotel Dama. Eke gusimutete ngwane biamono iga tokoru kwa Hotel Dama konya gere guest house, lakini ntwaje tetu waonchora twanya kolire hoteli ebwate bintu bitatu, igebwate ndagera, igebwate chi drink na inde igebwate chinyomba cyo korara. Ebintu byonse bibire buya, chinyomba cyo korara kire chinchanu na inde gachibwate a lot of space, bitanda bire comfortable ne ndagera ningiya. Igo igantete koirali bageliga asoko ba welcome mwensi. First of all, abantu ba Radio Vuna mwakolire gentekia koleta e program yegaiga because hii mjadala ndio mzuri na tena igegoja yabanga inaelimisha watu wetu. Igo na akiringa mbyamano kucheze Vuna. Aba supporters na baheshimiwa MCAs sitting and aspiring. Na inu natawiringa mbyamano for your cooperation because mwareko ba moja nothing could have happened here. So this is in one way oko promote hoteli na ende oko elimisha abantu bekenyoro ese mogo kawe soko ligikura nganki mogo chiko bakolera inche elio taliana ngoro kumoracha David inche nkorani this facility igana abekire hoteli yegaiga egere abantu mwaicha mwanya ole simogo mokoragera na ende simokorara. In addition, it is a project there for job creation. Na igumogo kwa nagaiga nga abantu mbagende ngumbu bachikoli kichigasio, lakini I want also to say nyore ga chigasi nchiroro igasio bo MCA oise koruga ogenda orengere libiya oikaranse orengere libiya igokoliga abantu abange sana oise ko concentrate ase ebintu buna bono chi project chigo create employment na bokoliga abantu bao. In addition again oise ko genda gali ase county assembly omanya your role properly na bogo korege ntoge go konya abantu bonsi nyoyamba libatatagitie gasi ebintu buna bono access roads amangana ya mache ne bintu ebi byonsi. I don't want to keep on repeating maybe what you have already heard, but kwa kuimiza ebintu ebi biwana tabikoro no MCA because what I've seen as a KISII county particularly aba MCA mbara play their role properly because ntoikoranga go concentrate bale kogenda gali go create bills chigo konya mwananchi ega asiere galia main libu na twaje to discover na abantu bategete korani projects kwanyaranga na tete kuliere para na tete kuliere bintu ganaga. But I am saying that nyaena abaiga bago chikogenda onya nayo go chikogenda oire libaga please genda gali o concentrate okonya abantu because that's why bakoire employment. Namba ibere namba isato sorry iganta getego tebaiga igasi ya oversighting role which is a county government negasi omo MCA aba MCA baito over time all this period chitamu echibuna wana devolution ya jete amangana agachanga bono ne county assembly ekokora created mbanya kokora gasi yabo buya. So now I want to summarize this way. Iganta geteko ba na endine mutaba ngamfune gocha nyore these other radio stations, these other TV stations. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. ante Mr. Muracha asengencho yogo twaligani na gotwali bagalia bene irinde kunyara gukorera umurubirio yugaiga asabarai participation go chese media is very important no morai. It is an opportunity ebekira ororo ne serikali amone birengo ne bitengo biri byanchirete abarai ko guri bagasembeo
Media Council of Kenya, Communication Authority of Kenya bagotebanga tigoigwekane orwe sera yao omochoria nyare konyora libagari okogochora erina lili bagari abene lyokoligie kura yao lili bagari abene lyokuonie sera yao ande toko basabaiga kero mokwenda gochimotwe kwana learn to communicate with your electorates, give feedback to your electorate. These are the people bakoire gasi kero waikira manya you owe these people a great deal. Intubuna Radio Vuna twairere libageri gotebanga, thank you very much for honoring our invitation. From the posters that we've been making chiagenda around, you only came, and we want to see you individually in our stations, and whoever wins, because we wish you all the best. Oliogo chikobomo bui nchugali nchuira nelia bantu benseme igangambye mona sengencho kwa bagochorire nande kabo umukoreri bw'abantaba takobe murai kawaida se Biblia abantu bali bakoire gasi bakoba mutwe aye kwabera maiga kono Radio Vuna mo director Ninche John Ogoi, CEO Ito Steve Reba, ne timu wengi ma Radio Vuna, head of radio no Morochege Brian Nyachai na bantu bonse toko tebanga. Thank you very much. Tete koira niri bageri go Chese studio ase Zakari Mayeka mtangazaji wa Zamwari elindanya ale kubwati abategere beito. Thank you very much. Chinga kichingia na ndinto bale toro merubinoyo chinga kichigocha. God bless.